Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita, my friend ya. Dengan video kali ini kita membuat obat batuk secara alami, ya friend ya. Dengan bahan jeruk nipis, kecap, dan pisau dan gelasnya, my friend ya. Ya, langsung kita mulai saja, my friend ya. Jangan lupa buang isinya, my friend ya. Cukup setengah sendok saja, my friend ya. Langsung kita coba, my friend ya. Bismillahirrahmanirrahim. Segar tenggorok, my friend. Segar tenggorok anak saya, my friend ya. Dengan air jeruk nipis ini segar. Nah, cuman itu aja video kita kali ini, my friend ya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.